Bona phaya uThixo elalisa ubuthongo uAdam, emlalisela ukuba adale. Inkosi yomsisikelele. Amen. Akafunanga uba uEfa eze ngendlela yokudibana komama notata. Ufune uba uEfa ayomthatha ngokwakhe uThixo ngezandla zakhe. Wasusa ubambo oluthile, imbambo ezithile kuAdam. Ithi iBhayibhile yabo wavingca ngenyama efuna kuphume elilungu ekuzawuthiwa xa libizwa kuthiwe ngumfazi. Inkosi yomsisikelele. Lo mfazi oxakekileyo xa kunamhlanje, one-pains ezingapheliyo xa kunamhlanje, inkosi yomsisikelele, ngumfazi ongazalwanga nganyama. Haleluya. Ozelwe ngomoya. Umfazi uAdam, umka-Adam wazalwa ngomoya. Glory to Jesus. Emkhupha uThixo, wamkhupha wathetha amazwi kolubambo. La mazwi amenza ukuba olubambo lijike libe ngumfazi kaAdam. Inkosi yomsisikelele. uThixo ke wabeka uAdam noEfa emyezweni, ebeka umfazi amdale ngokwakhe, ekungahlangananga nkazana nandoda ukuze kube khona uEfa. Glory to Jesus. Yaqala ke inkathazo kuloo ndawo yoba uEfa engazelwanga. Kulapho kufike ivizitha ehlala emyezweni egadini e-Edeni. Wafikelwa yivizitha ekubizwa yinyoka. Yaqala ke ipain uEfa, wahlangana nepain enzima yokuthetha nenyoka. Haleluya. Bephikisana ngezinto uThixo azithethileyo. Inyoka yathi ayonyani leyo, waba ngathi uEfa hayi ebethile uThixo. Yathi inyoka hayi bubuqobo bukhulu obo. Haleluya. uEfa wadamkela kaShakazi. Ingozi eyamngenela uEfa ehlele egadini, wangenelwa yingozi yenyoka. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Akubuhlungu ungenelwa yiloo ngozi. Ukungenelwa yingozi, ungenelwa yinyoka ebandleni. Akubuhlungu ungenelwa yinyoka ebandleni. Iphinyele, ishiba zilibophile. Yawuqaba iphume ihambe. Hayi! Oh, nyoka! Yilesa yakelwa mama sinyathele ngesithelo. Sibula. Sinikwe amandla, sinikile udumo. Eba sisebenzele nyoka singayiyeki. Isasileka namhlanje lo nyoka. Yavuya wena uhleli kamnandi. Thina silekwa zinyoka zasemakhaya. Zababhubha nabantu bazo. Kodwa ngoba zayalelwa ukuba sesingaphumli izidlo. Singathilanga. Siphizi sazonyoka. Sisinyathela ngegunya ngoba silinikiwe. Haleluya. Ngelishwa uEfa akayalelwanga ngale nyoka. Glory to Jesus. Yaba lilishwa lakhe nokuba ngahlelelwa ma kulamehlo kukhona nenyoka. Usithabulunke. Zokuqalela ke mnandi. Thina 6 days ndisentsibini. Thina 6 days ndisentsibini. Ndiyalazi uhlobo lwabantu benyoka. Ndiyalazi uhlobo lwabantu. Ngendlela bethetha ngayo. Ngendlela bahamba
Hallelujah. Asifuni appreciation yenyoka. Asifuni. Losenzela kambi. Awutya kambi. Ungeyuki. Akufakele mna mangafakeli keyboard. Udala ikhala le keyboard. Ayindiphekisha ngoku. Angakhali ngathi ukhali ngoku. Yashumayela yangikhama lo keyboard. Asisapulpitini. Siba ngathi sisasazi nje singamavanga. Siyafuna ukuyibamba into siyibulale. Hallelujah. Ngoba sikumhlaba ongcwele, umhlaba kaThixo, sinqibe overload esasema free. Hallelujah. You're told. So sinyoka ebandleni anuvuma inyoka ithethe nawe because idliso elingena ngendleba linyangeki. Idliso elingena ngendleba linyangeki. Kodwa idliso elingena ngomlomo nogqirha noko bake bazamazama. Hallelujah. Badibanise kuthiwa izawuphuma sizayibona le tshefa ityileyo yaziwa nenambari yayo le tshefa ityileyo luhlobo luthile nekhowudi le ityhefu ityiwa ngumlomo kodwa le ingena endlebeni ayinakhowudi. Yabulala mntanam yongena emangcwabeni okwidliso lalihlele endlebeni. Yongalingena izulu kanti ubanjwa lidliso elangena ngendlela. Nakule appreciation uba awuyikhuphi ungayikhuphi. Yafakela abantwana asizange safuna mali kodwa sizohambisa icebo likaThixo. Ukuba awuqualify uku-appreciate umuntu kaThixo hlala phansi ubukele uThixo azawuhlala. Glory to Jesus. Akukho nto uyayazi akho nto avukela ngathi yileyo. Phaya sithi Christmas bebefundisa. Hallelujah. Then ndivuka lapha then yasina kwi-ministry yavuka. Hallelujah. Glory to Jesus. Bahamba engena endluleni evala engakeni ilingi. Jonga la case iphezu kwakhe nakwinzala yakhe. Ningakeni ilingi. Yaba sithi uyaphoqa uSathane uthi bamphoxe adane uSathane uthi. Ngexesha uSathane acinga fanuba uzawuthi mkhulu bembe. Uthi loko enze wonders. Yabona ukuthi ungamchallenge ungamphathi ogcotyiweyo. Hey, na andikhoza ukulanti bethu yathetha bethu ntona hayi thetha ithile. Jonga mna andikwazi nokujonga edayalini mna ndatsho kwasezembula yathi mna ngeke ndilunge bantu abatsha noba ndingandiplana nifune itheme entle yenu ndiyikhuphe. Kaloku mna ndinguluqholotha ndiyaqholotha ndithi ndiphanti because xa endibonisa uba there is dangerous kulakona funeka ndibaleka ndithe kulakona fika ndinyathe ayikho ke ngoku kwithim lakona ayiphalanga kwithim lakona. So kufuneka ixesha elininzi ndilala nalaa ndiyabhanayo uthi mandenzeni ngoku. Glory to Jesus. Glory to God. Hallelujah. Adibana nesimanga onwabile umyeni wakhe engekho. Wafikelwa yinto eseyihamba ngeenyawo. Yayisahamba ngeenyawo ngoku inyoka. Yayingekahubuluzi sahamba ngeenyawo. Loo nto yayitayiba uba kukhona inyoka ezizawuba ngabantu. Kwangela xesha iqaliswa yenzelwa imilenze kwakutayitshwa into yoba kukhona abantu abazaba njengayo abazaba yiyoncamashi le nyoka. Othuki bayathanda uxokozela wena phaa. Baqala phaa October okanye baqale phaa September October baxokozela
yazi uba kukhona inyoka endala phakathi kwabo, iphethe ityhefukazi enkulu. Funeka ngelo xesha ibandla livuke. Jongani, into ebalulekileyo ngumthandazo. Ukuze siwagile amaqotha aqikile enziwayo apha ebandleni nguSathane, umthandazo. Umthandazo ke awufuni nasininzi sabantu, ufuna wena as individual. Hallelujah. Uthi komnye unyaka ndiyintombazana, ufawunenye intombazana. Hallelujah. IseRhawutini, imane isize holiday. Umtshana kamama uHansi, uMandisa, uthi sister Myezo, ndiyaqala mama, khawundithandazise. Wayelapha. Uthi khawundithandazise ngoba njengoba ndizawutshata nje, ibandla lam eJoburg lingahamba lingandithengela neplane. Ndingakhwela kwiplane, ndingakhwela kwijeta, ndihambe ngayo nomyeni wam ngangendlela uThixo alinceda ngayo. Kodwa ngenxa yoba isitha siphakathi, ndiyaliva lidawuni. Utsho elapho ndisendele imessage lapho. Andisendele imessage ngelo xesha ndingene i-14 days. Mna ndingenela ibandla eli ndikulo. Glory to Jesus. Aziba lathi push. Athi makandingene. Ndingenela ibandla. Ngoba xa uphaphambili uyaziva izinto ezinye uzifika kuhle. Ento ndingazifaka kahle ngofuna ndiye kuThixo ngazo. Andizisabeli. Uyisabela. Yiya kuThixo. Ngaluyiveka kuhle. Yiya ngayo kuThixo. Suhamba usabela lithi kutheni uzolimala. Ndithi ke buyajonga ke. Iba sawungenela wena eli laseMandela Park. Mna ndawungenela elo laseJoburg ibandla. Hallelujah. Ngale mini sigqiba ngayo kwakunentombazana esasicula ekuthiwa nguSindi. Yathi le ntombazana yafika ekhaya, yafika ngokuseni ngo-6 ndingekho, ndisesigubweni ndiyomthandaza. Xa ndibuye kwathi uSindi ebelapha, wabuya uSindi, wabuya kanye xa ndiphethe into zam ndiphindele esigubweni ngoLwesine. Hallelujah. Le ndawo yasekuyasayinezindlu namhlanje. Uthi loo ntombazana, ndicela undiqelele. Ithe kanti ndifastile, uThixo undibonisile. Ndathi tshona khona. uThixo sityhila phaa kuye etyhila impendulo yethu ethi jonga apha. Bacinga fana uba ndibenza, ndibavele besaqulunqa. Hallelujah. Uyabona umthandazo unamandla. Once wagqiba uThixo selekho. UThixo mntethe, zawurhuqa, zawungena i-21 days, zawungena i-7 days, zawungena i-14 days. Athi uThixo sendikho. Uyofika ndingaphambili ndikulinde. Glory to Jesus. Ngoba nangoku impendulo zakho akuniki. Awuvanga uDaniel wathi ethandaza waphendulwa ngaloo mini. Ngoku into isihlobo sifuna nditsale mna ngedipha ndithetha naye. Shaya izandla nam ebegqelile. Hallelujah. Glory to Jesus. Wangenelwa inhlekele. Wajama emyezweni. Wafika umntu phasi engasathethi language efanayo neyakhe. Wathi yewena masitye apha. Wathi itya sendlini. Ngoba wathi itya sendlini. Wakhala fota wathi khom. Wathi bagqiba utya avule amehlo akhe bazibona bahamba. Hallelujah. Ngoba intetho engena ngendlebe idliso engena ngendlebe la ukwenza ishiye kuhambaza. Idliso lingena endlebeni likwenza ushiye kuhambaze. Ibe nguwe lunenhloni. Ibe yona inyoka ingena nhloni imcili yotshona phina emgqunyeni wayo. Ngoba iwugqinile umsebenzi wayo. Asekuphupheni uSathane ebandleni. Awuhlalathi uSathane ebandleni. Ngikhathana umama wakho wayethakatha uye kusasa. Ngoku apha ebandleni makathakathe abanjwe ikheshi. Kuvuka abahlanga. Athi sibona
kusini uthenge ngabathandazi abingathandazi kungeke ngizeke imihlola thona kunkantsho umthandazo unamandla uyatshoboza umthandazo ukhangela zonke izikhobo esitholiswe kuwo umthandazo zithunde uzithunde zingafika kuwe zifika zithundekile ngoba zithundwa ngumthandazo umfazi thandazi sithetha ngomfazi thandazi ungumuntu wesifazane thandazi awufanga kuthiwa yophula imivalo yophulwa ngantoni sophula imivalo ngomthandazo sophula imivalo nawe ingafana usahamba kakuhle wena iyeza lento uthethu iza kulimaza kuzokubona nothathatha because sithandaza impela zabhubhe nje sithandaza uthixo wasikhuphayo echiphupha sithandaza kathixo sakhutshwa bona nje kuba wena ubizo ulihlawulela usengxakini yohamba ukhanvasa asizukhanvasa thina bathi siyamatholeni thixo nathonke isana lakho siyenzi lonto leyo thina sinabo ukuthula bakhanvasa ngoba soyiba ukhanvasa inyoka nesifeka siyenzi lonto kodwa siyathandaza siyabubula sithi mabese khona ngoku umuntu ozofika bakusasa angiphume emotweni ndidiliwe etshalala nje akanti bethu umoya ngaphandle ikandithi ezelo tata straight ndithi thatha la mali yimi yakho nje ndinomphefumlo nawe ndithisa ndithi ngandakho kwami thi kwafuneka ngenhliziyo nyama ndiyakwamkela xelela izono zam endingasaziyo nendisazi athula ikapsi phakathi nendawo athethe la mazwi utheke ndawuncedakala kamnye ndidawuncedakala ndifuna uthi ubazesifai ndidawuncedakala ngimamkela isizwe ndimbeke isandla ndithula ikapsi ndimbeke isandla haleluya uthi othethayo emotweni uthi yabona ke sayilixesha lakho bakhona basose-althareni ngoku haleluya uthi ukwenzela i-althara phandle glory to Jesus abantu banxaniwe ngapha phandle xa ndimbuza ngubani ungowaphi uthi ndingokwagulwa ndithi hayi mani umanzana uthi ndithi uyamazi umyezo uthi ndiyamazi uthi kodwa sendilapha embotini emva kwasekhaya ndithe naye ndiyintombi kamyezo ke mna njengomntu wathi ndiyavuka uthi kundincedile wandibamba isandla ndiyabethuna sani uhamba nje apha phandle thethani nabantu sani ufuna ukufela ukani ngomama umpostile yiyekani le nto lamakhama sibalekisela ngabantu bakathixo yekani lamakhama azanenzela nto lamakhama thini hayimo abantu abalile lamakhama ungumama umposti ntona ungamuba hayi ungathoba ungathi umama umpostile abantu basakhukhumala ngokunzima basithetha nabantu ngoba lokhu siphethe isithunzi ngithetha ebandleni ngathi thina apha kweli bandla laseLata Glory asinayo i-prophetess because ndawumatha prophet glory to Jesus andithi wrong ndithetha into yalapha eLata Glory uba uzawufuna uba yi-prophetess yeyi thetha way man okantata unazo thetha way man apha sinayo iprofeti apha thina sangume epulpitini siphathe umboko siyaprofetha njani ngoba uzawuzenzela isibuku sakho apho kumprofethi abantu ecaleni ngokweli bandla bangifuna ungezulu ukunekhu yakho abantu abayitshela ndikubonile embonweni waza ndawubone yayo andifuni bana babadlazonke ndifuna uprofethi akwaniselipo hayi ngenile inyongo enzima usathana glory to Jesus inyongo endala athi angafika uthixo ababona wathi amehamba zenomkakhe wathi eseza haleluya baba
Glory to Jesus. Sicula ingoma ethi yafika inyoka emthini lathi evital umthi asayikubona zafanisa thi emyezweni sithi mathanguphi akafakali wethu ngobuhlehliso nomfazi uthi bakamusa bangakhoza anjani athanguphi akakwazi ukwazi wefa ngokwefa ebangakhange bengasigqibo nantoni hayi kodwa ubenzile nje wambeka emyezweni. Hallelujah. Glory to Jesus. Ingxaki yodata abaluku ukuba ngabafazi ipheni yokuqala ke le ujonga ipheni ezakuwe ipheni enzima yile iyakutata hlukumeza utata ngezinto ezithandwa nguwe ungawuhloniphi nombongo ukuthi bayibekileyo kuye wena ufuna ukwenza ukuthanda kwakho ufuna uvele wena ukhamaki inkomo ufuna uvele wena life vision asiyo yakho kodwa life vision sinakubambeleli ubambeleli anyuke umkhonzi kaThixo. Hallelujah. Akangathaneli anyuke eyakho into uba uyanika ipulpit yibhasela eyakho into ukuthandaza Thixo kwemisi yenza kube iphandamoni yakho emile umkhonzi wakho nena ubizo lakho. Hallelujah. Glory to Jesus. Libala bubukhwele uyakhweleka ayisabi ihambele ministry nomkhwele uthi bakafuna abantu abanomkhwele ufuna abantu abazawukhwelekela izinto zakhe ube sihambe kakuhle. Bafana ngenhleli nje hamba notata umgunyasi ngokuqabe ndinomkhwele nabo ubukhwele into engangaya kuThixo ubotshata ngathi Thixo ubukhwele bubambe ubambe bususa kubo ubukhwele ndawukhonza kabuhlungu nalaba muntu ubizwelo ndacinga utata nangithandaza ngaye zonke ezinye izinto. Funani tanti umntana wamaZulu. Glory to Jesus. Funani tanti phakutani ikhona abantu ezikhothoswayo ufakwa nakukhakha amakhulu. Hallelujah. Ukhothosa ulimi uthi noma ngafuna ukuphutha unomuntu edibene naye angakwazi ukuphutha ngoba kukhona umuntu ebhizi obubulayo ethi Nkosi ungavumi esigaba sakhe. Hallelujah. Lo mfazi ubona kuhleli phansi kwesiciko se-Efa kanti bhuti uthanda usathana lo mfazi hayi uthi uBhayibhile belingekho
Uthwa bathi abakumbona babona lo mfazi kuba ngusathana lo. Wathi gqi abanye abafazi abathandazayo abeze mani omama abayi-6 abayi-6 andizuzekelisa ngalo wakaloku ngusathana nendizekelise ngabo abathandazayo abayi-6 bethu nathi sizitsho uba umhluko we-demonstration eshenisha mangapi zana zasijonge ngalo sisifole suka ngoba siza kuloo mbaliyaba ngathi ngulo mfazi siya kulaa mfazi uqhophe phezu kwesiciko kuthiwa ngusathana lo mfazi sanukroza masibexhakalala abanye thana zana kubanetsa kwam ya zenzeka jonga siyahamba siyasusa la mfazi sizayomakhela indlu yakhe apho azawuhlala khona siyamkhupha ebandleni ngomthandazo siyathandaza ngegama likayesu ngegama likayesu ngegama likayesu ngegama likayesu ngegama likayesu ngegama likayesu kasifika kulo mfazi kuthiwa abafazi bamthatha bahamba naye baphuma enkonzweni beyomakhela indlu yakhe le kude bayomakhela indlu yakhe kwakho uzawuhlala phaa logama sisakhonzayo sisazwisa inkosi yethu sisalinde uJehova wemikhosi ahlale nathi. Glory to Jesus. Uhlatshelelwe ingoma zoloyiso ke xa sesibuya apho nathi kuselatha sihlabelele ingoma zoloyiso lathi sihlabelele ingoma zoloyiso lathi siyadensa sejesu aze samoyisa samohlulongeni samketula ngokuthandaza hayi sukani madoda ingayeka uthandaza ngothobekana ingayeka uthandaza thandaza unamandla thandaza uyayisa thandaza udilisa isikhohlo sikasathana nomathibonade inyoka endala phaa wena uhlala bakwazi isitula kho inyoka endala phaa wena iyawuketula umzi iyawugqiba umzi ufuneka abathandazi uyazazi izinto zakho wena in-details. Haleluya. Uyakubhida xa uthi awukwazi ukuthandaza awuyazi into zayithandazela yewethu uyanamsekhaya enyoka phela mhlanje idinga wena injawujoke izamkethula wena kungekudala because wena wenza undize awuthandaza libele kuhlelo. Glory to Jesus. Glory to God. Kuyoyisa inyoka elapha ebandleni usohlulwa yako wena salibele kwam uchazi umamkhulu uyathakatha umxelela abantu bazamthina abantu umamkhulu abathakathayo wambuxelela abantu umamncinci istepmother sam kuyathanga hayi kukuhlanga akupholanga hayi kunzima kwelapha asisithatha thina ezo zinto siyemthandazweni. Haleluya. Awususi mamncinci awususi mamkhulu ususa inyoka uthi inyoka endala eyabekela u6 months what I call after 6 months izawungcwaba after inyothula esekhaya kuthi inyothula esekhaya ndithi xa sendiyibulala ndithi ndiyibulala nenzala yayo amantshontsho ayo nesizukwana sayo ndiyayisiphula ngomthandazo sidlulile thina kanti yazicela isaqala ucela uba uzube nendlu enkulu iza kunceda ntoni into endlu enkulu kukho inyoka kuleqayo endala uzayihlala kanjalo nyathula awulifaki ilizwi kuJeremiya athi nyathula kungxula
Hallelujah. Funa abantu abazawuyethu, abantu abazawuthilisa, abantu abazawugungqula, bagungqule iseko songendawo. Kuthiwa naza lapha, a house of prayer, house of glory. Siyazigungqula. Siqala ngapha, siqala ngeza lapha. Strongholds zalapha. Imakahle manje uzawugungqula. Susuku manje, sibangathi uzawugungqula yayo. Yima kanje. Ubonakala usempini. Empini. Uyisihlangu sami. Umpheme bo, umpheme. Empini ke. Empini. Uyisihlangu. Isihlangu sami. Umpheme. Umpheme. Yes, no, Jesu wa Nazareth.